Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi en házir aijja ar beci dhoóñr dhoóñr zoruri hóbor loi házir ói. Toi onora hoibar Donald Trump ottu raitta beca beci dhoóñr dhomki diye. Toi amottu binna saidde raitta hámla goribar hotá, binna hámla goijje lok fan no asé. Raitta raitta hámla no gore. Toi en házir Donald Trump ottu ziyan raitta boyan diye, ottu yián saiyum, yián binna ki boyan diye yián saiyum, ar ehón mamela ki soledde, Arob dec ókkolor uore zin hámla goijje, inor babote ki soledde, inor. Toi házir añára muntú ziyan report dekó, Donald Trump or official report, yián ammá Donald Trump ottu raitta, raitor 8 otoba 9 bazde time or giya statement. Toi yián ammá hoidde hondilla gorí añára Iranor uore ottún foijjonto hámla gorat táki, ottún foijjonto Amerika Irane deal no gore añára loi, ottún foijjonto hámla goijjum hoide hoiye. Yar bade hoódde añára Iranor navy zin asé, air force zin asé, ar zin anti aircraft asé, endilla aró onnanno zin sis ókkol asé, defense system asé, endilla hár ekkán sis zin asé, añára komzur gorí félai, in hótom gorí félai, en gorí hoiye. Toi añára mani hár din raitta añára hámla goijjum, deal no gore dóile no hoiye. Yar bade Kharg Island asé, ibar añára kobza gorí félaiyum, Iranor tel, gas, endilla zin sis ókkol asé, añára inore kobza gorí félaiyum, en hoiye. In hon hoiye Donald Trump e, onora ziyan statement dekór, Donald Trump or official statement, yián ammá Donald Trump e nize baze hoiye de hotá inore. Toi ei statement yián ammá hoódde Venezuela ammá zendilla goijje, endilla Iranot goijjum. Venezuela tún goijje mani, Venezuela ehón añárar loi beci cúndor gorí soler, mamela beci thík asé, tel edde gas bekkín añára mani mili zuli hái. Endilla Iranor uore goijjum. Iranor deal no gore dóile hoiyóre hoiye, Venezuela re mesal dile Venezuela leká asé. Venezuela zendilla goribo hoiyóre leká asé. Buijjó né? Toi ki hoiye, ekkán jinis, Iranor uore hámla goribar hotá hoiye, ar Iranor tel gas bekkín kobza goribar hotá hoiye, Kharg Island ziba asé, zibar maze Iranor 90% tel gas fa, ibar kobza goribar hotá hoiye, ar fottí raitta hámla gorim, aijja raitta aró beci hámla goijjum Iranore, en hoiyóre hoiye deal no gore dóile fottí raitta hámla goijjum, en hoiyóre statement yián ammá hotá hoiye. Toi raitta rait bór ki soille, ar binna ki soille, inor babote añí onorare explain goijjum. Toi bene tomar rait furai giyói, rait furai giyói mottú Donald Trump ottu hoódde Iran mane ki hoiye, deal goribolla buli foóñiccé goi, Iran deal goribolla mane toiyar óiye, en hoiyóre hoiye, kintu ze tomar hotá yián Donald Trump or mukottu hotá yián hoiye, Iran mane deal goribolla buli toiyar óiye, en hoiyóre Donald Trump hoiye mottor Iran muntu aiccé, Iran inkar goijje, Iran hoódde añára aiccó foijjonto hono Amerikar loi deal goribar ahéri foijjonto no foóñsi, en hoiyóre Iran torfóttu elan goijje. Iran ze foreign minister spokesperson asé, onora ibar só. Onora foila ziyan dekó, Iranor maze leká asé, Iran aiccó foijjonto hono ekkán toi endilla agreement mane deal goribolla ahéri foijjonto no foóñsi, en hoiyóre hoiye, kintu Donald Trump e ki hoiye, zate raitta hámla no gore, iyanore counter goribolla buli ore mane hoódde hondilla, mane añára hámla no gori Irane mane ki goribo hoi diya, añára raitta hámla no gori Irane mane deal goribolla razi óiye, ahéri, mane ahéri foijjonto foóñiccé goi, deal goribolla toiyar óiye, toi añára hámla no gori di. Mane hámla goribo hoi di, añára mane counter goribolla buli ore, añára tolla hámla no gori di hoibolla buli, Irane deal olla razi óiye, en hoiyóre hoiye, en hoiye mottor Irane hoódde añára deal olla hono ekkán asé ki no dahai, mane razi nama no dahai, añára aiccó foijjonto ahéri deal or maze no foóñsi, en hoiyóre Iranor foreign minister spokesperson ziba asé, ibar torfóttu hoiye. Enore buza zadde, Amerika zate hámla no gore, iyanor hámla goille mottú Irane to face to face ehón zuab di feladde. Amerika eggúa maile Iran 500 marer. Amerika dhomki de goinile ar dhomki to ek salli di fan jong goijje diya no dene. Iye hámla no gore ni Irane, to Iran Amerika ottu felai. Iranore hámla gori buzaibar kessú nai. Hámla Amerika goille Irane hámla gore diyan dahá zar. Tolla bole Amerika mukó zedin hor hámla goribar hotá, edin hámla no gorer, gori no farer, goille mottú Irane zuab de tolla bole. Tobe házir ekkán zoruri hóbor, Donald Trump asé, tar torfóttu hoódde mane añára hámla gorim, kobza gorim, bekkín gorim, kintu añára Iranor maze fous zon asé lamai dibolla buli añára no sai. Mane Iranor uore añára ground operation solaibolla bilkul no sai. Házir kiyólla hoile ze Amerika, Israel fura duniyar maze endilla hawa, mane fighter jet loiyóre, advance fighter jet ókkol loiyóre mozbut asé. Te e Amerika, Israel fura duniyar maze nizore nize nam goijjé de, nizore nize tarif goitto de, fura duniyar maze añárar endilla advance fighter jet, añárar endilla military, añárar endilla hate hor duniyattu nai hoiyóre, gal goitto de Amerika de Israel báiyain, aijja Iran loi hári giyé goi. Iín ó hontú hári giyé goi de, uottú hári giyé goi de báiyain, uottú hámla gorar maze ne durumma hári giyé goi de, e Israel Amerika báiyain ground operation solai faribo, hol asole no faribo de, no goribo de, no faribo de, tolla no gorer de. Asole onorattú iyan buza foribo. Tobe Iran en hoileyó, Iran aiccé foijjonto deal or dháke no foóñse en hoileyó, Donald Trump or torfóttu arekkán ki óiye? Donald Trump or torfóttu hoódde, zate añára deal or uore sign goijjum, deal or uore sign goille mottor Strait of Hormuz ore kúli di fela, mane kúli zaibo, Strait of Hormuz kúli di felaibo. Yián hoiyé yá baade amottú hoódde añára zibá ki goijjúm, endilla signature goijjúm, añára zibá, ibá Yurufot óit fare engori. Mane Iran Amerika deal or mazé zibá signature goríbou, ibá óit fare Yurufot óit fare. En hoiyóre hoiyé zaga Yurufot óit fare engori hoiyé. Yá baade zeéñtte sign goríbou de asé, en time or mazé zibá Amerikar Vice President JD Vance asé, íte eçé táit fare. Íte eçé táibo engori hoiyé. Íte eçé deal gorédde time or mazé táit fare. Kintu eçé report ot kiyal gora foribó. Iranor torfóttu honó razi rabbot no dahá. Irane hoódde añára aicó foijjonto deal or dháke no foóñsi. Kintu Donald Trump e añí huá fodde kerfán lager añáttu nin. Donald Trump e zin boyan diyé, in huá fodde kiyóre boyan der fán lager Iranor babote. Buijjó né? Házgiri Strait of Hormuz or babote tomar nam dóri félai, añára Strait of Hormuz or mazé ki soler asé. Toi házgiri Strait of Hormuz or halot hondilla en hoilé, report mutabek age Irane illa 30cán foijjonto ship ore zaite dito, Strait of Hormuz ottún 30cán ine thiañ dito. Motmat Irane age zine thiañ dito, inore zaite dito, Irane ehón thiañ de de inore zaite no der. Kende? Irane ehón thiañ de de inore zaite no der, fura duniyar mazé halot ehón abar foila dor hóraf ói giyé. Foila dor zendilla, illa ekkuare bon gorí félai, Irane yá ekkuare bon gorí félai. Ekkán ot zaite no der. Age hár din bóle 30cán jaház Strait of Hormuz ore koros goittó, Iran loiyóre hotábattá hoiyóre thiañ foicá diyóre hoówan 30cán. Toi 30cán jaház óile mane cóñço moñço jaház, beca beci dhoóñr dhoóñr jaház, zinor zoriya fura duniyar mazé tel edde gas loiyóre edin duk no faitó, duk faiyé hom faitó, 30cán jaház neli faredde yián olla hoiyóre. Kintu ehón Irane ekkán ot neli no der. Ekkán, zero, ekkuare close. Ekzon loddo kula nai. Toi Irane ekkuare direct endilla gorí bon gorónor duara tel edde gas or dam fura duniyar mazé bari giyé goi abar. Tobe en házgiri zibá deal asé, íbar babote baár decóttu ki hoór asé. Toi házgiri zibá Turki ar foreign minister asé, íbar torfóttu hoódde, mane Turkir torfóttu hoór fani, Turkir torfóttu hoódde, mane Iran edde endilla ar ki hettu. Aile Amerikattún mane hámmakká ki gora foribó, hámla gora bondo gora foribó, ar hotá hoóare cúru gorí zongor bon gora foribó en hoiyóre, deal gora foribó en hoiyóre Turkir torfóttun hoiyé. Tobe en házir Cainar torfóttun hotá yiánor hoiyé, Cainar torfóttun hoódde endilla ki hoór, mane hámla gora bondo goríyore, military operation gorare bondo goríyore, mane deal gorí fela foribó zoldi tu zoldi en gorí Cainattún hoiyé ar endilla Turkir torfóttun hoiyé. Tobe en har hotá hone fúne, honikka hotá honikka no fúne, onora to hoi faro. Hoiya hoór ar ki. Tobe en házir yián baade maramarir hóbor zin asé hín aibó. Tobe en házir yián óilde Amerikar California mazé ekkán warehouse or mazé oin dóijje, onora zin dekór oine hotornak oin dahá zar. Toi yián or to honó speed nai, ki luksan óiye, ki óttu dóijje, zin dóijje kessú hoi no faijjum. Yián óilde beci deri no óite, hóbor muúntu foijjé de. Toi foijjum tai yián muúntu aiccé, mane motmat Amerikar mazé gozob óde agor dóri soler ekkán ekkán. Illa warehouse or mazé oin dóijje hoçé Amerikar California mazé. Buijjó né? Te házgiri iyóre ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor, iyan onora hoi faro, de onora hoi faro. Arob dec ókkol zin asé, bái, Amerikattún bare beca beci misá hotá hoódde, onora saá saá, añí onora ekkán sobut, sóna onora ekkán sobut daháidde. Jordan hoódde, endilla Irane hámla goijjé añárar uore, Korea ballistic missile loi hámla goijjé, zinore añára hoñsi félaiyi en hoiyóre hoi. Kende? Zinore añára mane Iranor missile, inore añára ki gorí félaiyi? Mane Amerikar base ore target gorí hámla goijjé, zinore añára ki goijjí? Endilla hoñsi félaiyi. Irane hoódde añára missile maijjílam de 12wa. Kende? Irane hoódde 12wa maijjí de. Jordanor zin Amerikar base asé, zinore añára 12wa missile maijjílam de. Uçó, Jordan hoódde añára 20wa hoñsi. Yá onora báfo sai, 20wa hoñsi te onora yián ekkán buzí faijjó de, fura duniyar dahái bolla goré de. Amerikaye uggwá missile hoñsíl matro hoódde añára 15wa missile hoñsi. Jordan sobai, Iran hoódde añára maijjí de 12wa, Jordan hoódde añára 20wa hoñsi. Ballistic missile, Amerikar base or uore hámla goijjé de endilla missile. Toi hotá bonil né, bekkún zut bái, bekkún fura duniyar muúntu honnúa boitte Amerika de Arob dec ókkolor uore zin hámla gorer Amerikar base or uore, iín honókkada sobut neli nuaiyé dóile Amerika de Arob dece bilkul accept no gore bái. Mesal tor hondilla goile, mesal Iran uggwá hámla goijjé, uggwá manúic moijjé. Ar honó hóbor yián lukai farer né? No farer. Kiyólla manúic uggwá mara giyé de, yián hóbor yián lukai no farer. Mesal Iran hámla goijjé, dúa baire ekkán video honikka gorí félaiye mattor. Amerikar base or uore hámla goijjé, target gorí hámla goijjé, hámla Amerika uñsí no fare, Amerika hoódde añára uñsí félaiyi, yián hoiyé félaiye. Zetór mazé sóbi ekkán bair goijjé, honó uggwá maincé yáto Iran ekkán sóbi bair goijjé, yáto hámla goijjé, yián sobut hán, ete ete manúic hotá hoi no fare, yián Amerika to accept gora foijjé, mane Iran hámla ói, hámla ekkán goijjé, falan alosana. Ete mane inkar gorí no fare. Zodi se honó ekkán sobut dahái no fare dóile, ete mane Amerika de ar Arob decor uore hámla óileyo, luksan óileyo, Arob dece de ar Amerika accept bilkul no gore. Kintu tará to luksan óileyo no gore. Kiyólla corom lage de, tará to fura duniyar muúntu beizzoti lage de. Tobe házir ekkán beci dhoóñr zoruri hóbor. Onora hoi faro Elon Musk, Elon Musk ore to bekkúne sino. Toi Elon Musk or ziín ki asé bái, endilla cis bis ókkol asé, SpaceX asé, Starlink asé, toi ziín Middle East or mazé asé, buijjó niya? Toi iín ar Amerikar military ókkole estemal ó gorédde asé, endilla iín cis ókkol Iran ore hámla goríbolla buli ore. Toi endilla space, buijjó niya, ziba asé, SpaceX ar Starlink, iínor office ókkol asé Middle East or mazé. Irane iínore target gorí hámla goríbo en gorí hoiyé. Irane iínore target gorí hámla gorí fare en hoiyóre Iranor ziba Fars News asé, e news ibar torfóttu dawa goijjé. Te házir ziba Fars News asé bóle sorkari news, ibar mazé misá hóbor no tule, ibar mazé ziín IRGC r torfóttu ar Iranor dhoóñr dhoóñr leader ókkolor torfóttu hotá ziín hoó, iínore be e news ibar mazé cover goré de. Te tolla bóle news iba hotá iín hoón mani, news ibattú hotá iín hoón mani, óite fare Elon Musk or ziín cis ókkol asé, Middle East or mazé facility ókkol asé, SpaceX, Starlink or, iínore target gorí hámla gorí fare, asóle no goré, muúntu goríbo hoiyé. Tobe onora hoi faro, ami Amerika arekkán dawa goijjé de, Omanor dháke arekkán illa jaházor uore, tanker or uore hámla goijjé en hoiyóre hoiyé. Tobe házir yiántu hokkán tanker or uore hámla goijjé, tanker fottí ekkán tanker Indiar tanker iín bái. Ziín hámla goijjé iín Indian tanker, iín amar crew member dui tin zon foijjonto crew member mara giyé bái, Amerikar hámlar duara tanker iínor uore hámla goijjé. Toi iíne añí Strait of Hormuz or uore illa Amerikaye hámla goijjé de, iín Indiaye Iran loi hotá hoiyóre óite fare nelai aní félar, illa jaházor uore hono hámla goijjé de, illa Amerikaye hámla goijjé de, hámla goijjé de, crew member hozzon mara giyé. Toi Amerikaye hono detail no hoór, har na har no hoó, Amerikaye eddur hámla gorí nizam mari táke, last ottu hámla zarur óiye te hoó de, ar jaház en gorí hoó de. Toi Iran e bái héilla hámla goijjíl de ére, endilla Bahrain or uore yó 30 foijjonto drone loi hámla goijjé. Buijjó niya? Te hámla ziín goijjé de asé, ére hámla gorár mazé endilla missile ókkol, ziín drone ókkol, missile ókkol foredde asé Amerikar base or uore. Te foribálla zaibar agottún Bahrain e uñcce, uñsonor zoriya foriyóre uggúa fuaye gáile óiye report or mazé lok fa giyé Bahrain or. Bahrain or Arob decor fuain óibo. Toi mane uñcce uñcce motto bánga sura ziín asé ki háwar uore lotki tákibo na, iín fori giyé de zobin or forar mazé gura fuaindor gat foijjé de, uggúa fua gáile óiye hoiyé. Amerikar base ore basaibálla buli ore, buijjó niya? Bahrain or decóitta fuain ókkol gáil ói zargói. Toi Amerikar, Arob dec ókkole nizor decor public ókkolottu aró endilla nizor ziín Amerikar base ókkol asé, Amerikar force ókkol asé, iínore basaibálla saá de yián dahá zar. Te hás gorí Bahrain or base asé, iínore thík ere hámla goijjé, target gorí goijjé, hámla kamiyab óiye, Kuwait or mazé hámla kamiyab óiye, illa Jordan or mazé ziín uñcce, 20 uñcce, hámla goijjé de 12 na 20 uñcce ziín gal mare, e 12 mazé de, iínore, 12 ottu kessú uñcce baijjé, kessú base or mazé target gorí foijjé, endilla sobut ókkol lok fa giyé, buijjó niya? Te Arob dec ókkole Amerikar air defense estemal gorér de, buijjó né? Gal goijjé de fura duniyar muúntu Amerikar third air defense system estemal gorér de dec to. Toi ítara mani hámla foijjé en gorí target gorí ze hámla goijjé, hámla kamiyab óiye en gorí ítara corom lage de hoite. Tobe hás gorí ziba Iranor foreign minister asé, ibar torfóttu beca beci ekkán dhoóñr hotá hoiyé. Ibar torfóttu hoó de ziín Amerikaye hámla gorí óiye ceasefire olla buli ore ham giya gorér hoó de hotá ziyán asé, mane ceasefire ar hámla gorí de Irane ceasefire goríbolla en gorí hotá ziyán hoó de asé, yián de sarasar Amerikaye añárálla beimani gorér de en gorí hoiyé. Kene? Amerikaye añárálla beimani gorér de. Ken beimani hoilé hotá hoibar time or mazé, hotá hoibar time or mazé, hotá soler de time or mazé hámla goríbar honó hotá nái. Duni dece hámla no goríbo, eddur or mazé hotá solibo. Endilla hotá hoó asé de, endilla agreement asé de. Hotá hoó de time or mazé riba, duni dec endilla razi óiye de. Ye Amerikaye hoó de añára hámla gorí de Irane hotá hoibolla buli ore. Toi Irane hotá hámla no goillé yó to hotá hoór. Endilla óile Irane hoó de, Irane óile sarasar añárálla ore beimani gorér de Amerikaye. Hámla gorí ore deal goríbar ziyán hotá hoó de asé, iín óile sarasar beimani en gorí, illa Iranor foreign minister ziba asé, ibar torfóttu hás gorí hotá hoiyé. Tobe hás gorí kucíc gorér de asé, illa Qatar ar Pakistane kucíc gorér, e mediator hísabe mani zong bon goríbolla buli Iranor mazé zar Amerikar hotá ar Iranor hotá, Amerikar hoór, Amerikar hotá, Iranor hotá, furafuri kucíc gorér. Kintu mutmat Amerikaye ziyán dawa gorér de asé, Donald Trump e ziyán dawa gorér de asé, añára ahéri mani lila deal ot fuñsí en gorí ziyán elan gorér de asé, yián bilkul Iran inkar goijjé. Mani mutmat Amerikaye zeddúr deal goríbolla sar, eddúr Irane no sar. Kiyólla hoilé Iran ottú félai iben asól dabai ki de yián. Buijjó né? Te yián ze mamala endilla solot asé. Toi Amerikattún e durot neli zaite goi corom lager uwa. Iran loi háijja en gorí fura duniyar modde corom óibo. Buijjó né? Te tolla buli ar World Cup soler, ar bout zamela ókkol soler, tolla buli Amerikaye zoldi to zoldi saádde mani zong hótom ói zagói. Hono boitta mani zong hótom ói dilla, hótom goitto saádde mani Amerika zitte de. E niyot gorí hótom goitto saár. Irane to Amerika zitte hoiyóre ek lofzot dá hoitto, endilla hoitto no der. Munnat Amerikaye jong hótom goittó sar, kintu Amerikaye ekkán sar de yián ki óile Amerika zite de. Amerika zita loire jongor hótom goittó sar, ziyán no farer Irane goittó no der. Te Israele sade jong bondó endilla sar. Te Irane ceasefire no sar, munnat ceasefire tura gori dahá zar de yián óile Amerikaye sar de yián, Israel de Irane bilkul ceasefire no sar de yián dahá zar. Te házir házir hoór, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára video share goriba, channel subscribe goriba, beci kome comment ma hoiba, añára beci beci report ókkol hoiye. Muntu kena soller ki, solle ki age bekkún hoiye añára. Assalamu alaikum.